Let's go. Lei di ko, ni sa di ko, nai ding. Ai, la re. Bang riai. Fellowship, bang riai, bang riai, bang riai. Bang riai, bang riai. Pakai, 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 pakai. Pakai, bang so so, bang so so. Bai ben ria de, takai lu. It's okay. Kalau di mai tu se. Oh, bravo do. Post, oh, post. So, sama pakai tu. Red Thunder ai si mai ko tu se. Red ko hong ta. Sama bang mai. Bang riai, bang riai. Video on. Oh, dui to na min. Rai le su du. Gymnast mina bam te le ra. Dui bene di ko ma. Ah, ram e, ram e. Rai, di sing ra, di sing ra, di sing ra, ran kai ra. Rai, ran kai ra, ran kai ra. Oh, bet, oh, bet. Ram nu koi. Sia di ram ni to sim da ni. Koi pa so ran ya la se. Bang riai. Give up tu so. Yai, wang sai lu na pak da yai. Pa na wang pak re le tu ko. Oh. Jadi ko mai tu ko se. Ye na pai. Sina lu yai rang ro ra pak silang pe da. Pak le so so. Be la re, second zau ya. Ana first ne. Dem bang re. Bang re, first da. Oi. Pakai, pakai. Arre. Ai, lu kia mi. Prize lu kia. Namai Jubilee Meet ge. Marathon pak bu ge mpui mi ro gai. Nang di zau rume. Lungniam mi le. Lungniam mi le ne first wang da zai runner nang zing kau rume. Kidoi le. Pau kena ze. Pak ti lang ba kena da namai mpui mi ro ge Jubilee Meet ro ge. Penui du tesi kasang de lei ze. Rang ai de lei. Chida, ai, mi gu lak tu lamui, mi pau ga, mi tele ri tu lamui. Mi mang mo du ze, nangnui ne. Pakai mi ka si da, pakai mi lei ne dage. Si sang de lei. Ze, aige rang ai de lei. Yani, yani, yani. Mai, Jubilee Meet ge marathon pakbe ge mpei mi ro gai ze first wang peu da, nang zi kau run se. Haine Wangmenriame. Haine Wangmenriame, nang gu pastorate. Mpoi pastorate. Mpoi pastorate, chau ram se nang. Kaukang. Kaukang da, okay, congratulations, nang si sang, si sang da. Aize, marathon pei mi pakbe ge second lu peu da, nang zi kau sa. Ramzo Wangmenriame. Ramzo Wangmenriame, Ram. Kaukang. Kaukang, pastorate. Mpoi pastorate. Okay, Kaukang nu kham da, okay, si sang da. Pei mi marathon pakbe ge, third wang peu da, nang zing kau sa. O Namteng. Chau ram se? Ketiang. Ketiang. Pastor kau, pastor kau sa. Okay, si sang da. Ai de mpui mi gu, pa kechum ge wang pui da. Nang di se? Rekeu lak le. Rekeu lak le, nang du Ketiang mai he? Nang gu pastor be. Okay, nang si le sin dam si da.